Salut! Aujourd'hui, je vais t'apprendre le vocabulaire de rue. Hoje vou te ensinar vocabulário de rua. Vem! Pour commencer, je suis dans la rue. Attention à la préposition que j'utilise. É engraçado, mas você precisa falar em francês dans la rue, como se você estivesse dentro da rua. Attention, s'il y a des voitures. Je regarde des deux côtés. Je regarde s'il y a des voitures. Je vais t'apprendre aussi le matériel. De quoi la rue est faite? La rue est faite de goudron. Et puis, venez ici, les piétons doivent marcher sur le trottoir. Les piétons doivent marcher sur le trottoir, mais attention, il y a un poteau au milieu du trottoir. Sur le poteau, nous avons des panneaux. Un panneau qui montre ici qu'il est interdit de se garer. Voilà un petit peu du vocabulaire de rue. Rappelez-vous, il y a toujours du bruit. La rue est sale, mais soyez les bienvenus, vous êtes dans la rue. Agora, se você aprendeu o vocabulário comigo hoje sobre rua em francês, não deixe de se inscrever no canal. É só você apertar aqui no botão inscreva-se e não perder mais nenhum vídeo e não perder tempo e começar a falar francês hoje mesmo. Outra coisa importante é, se você gostou deste vídeo e aprendeu com ele, não esquece de deixar o seu gostei, porque isso faz com que outras pessoas tenham acesso a esse material. Merci beaucoup, bisous e à la prochaine!